Ауыл хужалыгы яңлыктары. Ауыл эшчәннәре октябрь айының сыуак көндәрен ысынмаган һәмдә уңыш өчен көрәшеп үткәрә. Олайлы яңгырлар урак компаниясын туктатырга мәҗбүр иткәйне. Районыбызның Ленин исемендәге авыл хужалыгы кооперативы эшчәннәре лә ошо көндәрдә уракты тамамларга ниятләй. Сентябрь урталарынан башланган одайлы яңгырлар районыбызда урак компанияһын бер айга тиярлек тоткарлана. Авыл хужалыгы идаралыгынан хәбәр итүләренчә, бу срокка якынса 30% басулар урылмай ятып калгайны. Шуңа күрә көндәр аядаю менән бар көс басудагы игендәрде урып юуга юнәлтелде. Районыбызның Ленин исемендәге авыл хужалыгы кооперативында ла ярайгы күләмдә бойдай, холо, орлыкка дип калдырылган рапс, суданка культуралары йыеп өлгерелмәй кала. Әле игенчеләр иртәнге ысык кипкәндән алып төнгө сәгатьтәргәсә басудан кайтмай эшләй. Әлбиттә, ердің артык дымлы булуы бераз кыенлыктар тудыра ди комбайнчылар. Уларның эш шартларын яхшырту, вакытында ягулык майлау материалдары тиешле запас частьләр белән тәэмин итү, шулай ук тукландыру ягыннан да бар мөмкинлекләр булдырылган. Хужалык ашнакчылары басу батырлары өчен йылы аштарын йәлләмәй ди профком рәисе Мурат Ишкинин. Улар өчен төшке һәм киске аш оештырылган. Кыска көн яктылыгын оптималь кулланып калу өчен киске ашты 8дә түгел 1 сәгатькә алда алып киләләр. Әлбиттә, өлгермәгән осракта Урал аръягы МТС техникаһы игенчеләргә һәр сак ярдәм кулы һуҙырға әҙер. Тик әлегәсә Лениндар ураҡты үҙ көстәре менән атҡарып килә. Был йәһәттән яңы алынған комбайндар һәм башҡа техника һынатмай ти Лениндар. 11-нән алып без почти бер ай эшһеҙ ултырҙыҡ инде. Оҙайлы ямғырлар арҡаһында. Бына 9-нан алып хәҙерге көндә басыуҙа иртәнге 9-дан алып төнгө 2-гә тиклем егетләр тырышып эшләп йөрөйләр инде, эшләйбез. Ямғыр мәлендә сығып ҡарауҙан файҙа килеп сыҡманы. Унда сығырлыҡ түгел инде, тоғраны әйткәндә. Уңыш быйыл ҡыуандырҙы инде. Где-то без 14-15 тирәһенән алып торабыҙ. Гектарынан центнер. Әле Лениндарга якынса 300 гектарда иген культураларын йыйып алыу бурысы тора. Әсе үҙәк яланындағы 732 гектар бойдайды бөгөн иртәгә тамамлаһалар, 100 гектар холоно урып йыйыу ҡалған. Бездең 4 комбайнер бар инде, алар барыла тырыш, береһен дә айырып, береһен яманна булмай. Буранбаев Янызақ, Дәүләкәнов Шәһид, Балхин Закир, Сагадатов Арауиллар һәм водительләр Мотоллапов Ямил, Гайсин Шәфҡәт ағайлар, Мотоллапов Фәрәх ағайлар үҙ эшләрен намыҫ менән атҡарып сыҡтылар инде, сыҡтылар тип әйтергә була. Потому что бөгөн без 90% ашлыҡты һуғып алғанбыҙ. Бөгөнгө көндә 25 000 центнер валовый сбор иген буйынса инде. Вакытында егетләрҙе ҡыҙыҡһындырып, дәртләндереү саралары ҡулланыла. 3 көн һайын премияһы бирелеп торола. Эш хаҡы ваҡытында түләнә, беҙгә только эшләргә лә эшләргә. Ауыл хужалығы идаралығынан хәбәр итеүҙәренсә, әлеге мәлдә яҡынса 20% уңыш йыйылмаған әле. Хәҙер бар көс уны юғалтыуҙарһыҙ йыйыуға йүнәлтелгән. Хужалыҡтарға был йәһәттән Урал аръягы МТС ҙур ярҙам күрһәтә. МТС етәкселегенең белдереүенсә, ошо көндәрҙә предприятиеның 748 комбайны Урал аръягының төрлө райондары баҫыуҙарында ураҡ эшенә йәлеп ителгән. Баймаҡта шуларҙың 30-ға яҡыны эшләй. Иген сифаты яғынан төшһә лә, уны йыйып алыу зарур ти агрономдар. Орлоҡҡа тип ҡалдырылған культуралар майҙаны ла бихисап. Көнбағыш ҡына район буйынса 10 000 гектарҙа йыйылмай ултыра.